Hla kan hruaitu kan hruaitu cung zongah ka lawm taktak. Hi Tuchan holh kan chim ahcun thlarau nih aa citmi aw khi a lo ko. Ka thinlung ah lut ngai ka lawm tuk. Cathiang in kan sakpiakmi te zong a ṭha tuk ti kha vun chim ka duh. Bible conference si bantukin pehtlai deuh te khan cawn si ko seh ti kan duh caah zahan ahcun Thiang Thlarau nih minung thinlung a thlennak kong Thiang Thlarau nih hin hmasa bik ah minung kan thinlung hi a thlen ti kha zahan ah kan chim. Tuzan ahcun Thiang Thlarau nih kan sining, kan status a thlennak kong kha kan vun i ruah ṭhan hna lai i tuzan i Bible ca ka rel dingmi hi Rom cakuat dal riatnak chungin a si lai i Rom cakuat dal riatnak ah hin Thiang Thlarau ti hi voi 20 le voi hnih a nolh. Thiang Thlarau ti voi 20 le voi hnih a nolh i Thiang Thlarau kong a kan cawnpiak ngaingaimi Bible cacang a si caah Rom cakuat dal riat cang khatnak in cang hlei sinak tiang ka si nain a sau tuk lai caah ka duhnak tete khan ka vun char lai. Rom cakuat dal riat cang khatnak le cang hnihnak. Atu cu Khrih Jesuh he aa pehtlai in a nungmi hna caah cun sualphawtnak a um ti lo. Atu cu Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sualphawtnak um ti lo. Zeicahtiah Khrih Jesuh he aa pehtlaimi nunnak a kan petu Thiang Thlarau phung nih cun sualnak le thihnak phung chung khan a kan luatter cang. Thiang Thlarau phung nih cun sualnak le thihnak phung chung khan a kan luatter cang. Hika zawn ah hmanmi cu Thiang Thlarau phung maw Thiang Thlarau phung timi kha hika han a vun kan cawnpiakmi kha si. Cang nga in cang ruk tiang ka vun peh ṭhan hmanh lai. An minung sining nih tuah u a ti hna ning paoh in a nungmi cu minung sining nih an duhmi minung sining nih a duhmi nih khan an lungthin cu uk hna. Ka nolh ṭhan lai. An minung sining nih tuah u a ti hna ning paoh in a nungmi cu minung sining nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Thlarau nih a chimh hna ningin a nungmi cu Thlarau nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Nan lungthin cu minung sining nih uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu thlarau nih uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Thiang Thlarau phung ti te hna kan hmuh. Thiang Thlarau nih a duhmi nih minung thinlung uk ti te hna kan hmuh. Thiang Thlarau nih minung kan nunnak uk ti te hna khai kan a kan chimhmi a si. Cang 14 a tanglei ah khan ka vun tolh ṭhan lai i dal riat cang 14 in cang 17 tiang kha ka vun rel ṭhan lai. Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal i an canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phang lengmang i nan rak nun tawn ning ah an kalpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo. Pathian fa ah a kan sertu ding tu kha a si i amah nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah a kan auhter khawh. Aho nih? Thiang Thlarau nih. Pathian Thlarau nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah kan auhter khawh. Cuti kan aunak ah cun Pathian Thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fon i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Eh, poi ma, okay, ṭha deuh lai ma. Pathian fa kan si kha tehte an khaan plural a si mu. Kan thlarau le Pathian thlarau cu hmunkhat ah an i fon i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si colh. Kannih cu Pathian rocotu kan si. Khrih roco hawi kan si. Zeicahtiah Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai. Johan cakuat del Johan thawngṭha del hnihnak caang ruk in caang hra tiang hi ka rel ṭhan hmenh lai. Johan thawngṭha del hnihnak caang ruk in caang hra. Judah mi nih kut ṭawlnak kong ah phung an ngei i cu bantukin kut i ṭawlnak caah cun lungralca paruk an chiah. Ralca pakhat nih cun ti kalan pakul in 30 kar cio an tlum. Jesuh nih sinum pawl cu a thawh hna i hi ralca hin ti rawn hna u tiah a ti. Liam thluahmah in an rawn hna i annih cu ti kha tlawmpal hei than u law rawl danghnak tlangtla tu kha hei pe u tiah a ti. An hei pek i mitsur zu aa cangmi ti cu an rak teh. Hi mitsur zu khuazei in dah a chuah ti kha a hngal lo. Ti a thantu sinum nih khan cun an hngalh ko. Cucaah nupi ṭhi pa kha an auh i midang nih cun an sawmmi hna kha mitsur zu a ṭha bik kha hmasa ah an dinh tawn hna. Cun an zat hnuah a sawhsawh kha an pek hna. Sihmanhsehlaw nang nih cun a ṭha bik kha atu tiangin naa chiah rih tiah a ti. Mah hi zeidah si? Ha? Get ready ti. Mah hi ta zeidah si? Okay. Ti ti. Hi ta zeidah si? Hrai. Zei hrai? Hi cu hrai. Hi cu ti. Hi cu hi get ready ti. Okay. Zei nih dah ti a siter, zei nih dah cataract a siter? A chung i a ummi nih cataract siter si lo mei? Hihi cu ka vun thlet lai i hrai hi a lawng lai i ti a si ti lai maw? Zei a si cang lai? Thawl a si cang lai, plastic thawl a si cang lai ti. Pathian fa kan sinak, Pathian ta kan sinak. Nihin ni nangmah le keimah Jesuh Khrih zumtu kan sinak hi hi a lenglei i a ummi a zualtu kan sinak han a si lo. Kan chungah han a si. Ti ka chim duhmi si. Na chungah ummi kha nangmah cun a si. Zumhnak mit kan chim si ahcun. Na lenglei cu zei paoh va si ko seh. Na chung i ummi ruangah khan nangmah khan a si. Phundang i a fawinak ka chim sen tuan Bible relmi he kan vun chim a si ahcun kan chung i Thiang Thlarau a um caah kan chung i Jesuh Khrih Thlarau um caah Jesuh ta kan si. Zungzal nunnak ngeitu kan si i kan sinak cu kan chung i ummi ruangah khan a si ti kha tuzan ah Cathiang nih a kan chimhmi cu a si. Tahchunhnak ah hmanung deuh i ka vun relmi Bible cacang te kha vun ruat ta hmanh usulaw Judah mi hna nih cun ee a ti. Nupi ṭhitnak puai an tuah tikah puai pakhat khat an tuah tikah inn leng ah khin an phung ding in kut le ke ṭawlnak hnga ding caah lungralca kha an chiah tawn hna. Hi ngongo hi an si. Ralca cun theih ko hna i ti. Ralca pum kha an chiah tawn hna a ti. Cu ralca cu zei ralca dah a si kan ti si ahcun kut ṭawlnak ralca a si. Sihmanhsehlaw inn chung i puai a zawhmi pawl an dinmi an eimi cu mitsur zu a si i cu mitsur zu kan ti dak a zu hi a vun daw deuh men lai mitsur hang kan ti hnga maw? Mah cu cu mitsur zu cu a dih tikah khan Bawi Jesuh Khrih ve zong hi khuaruahhar ngai a si. An rak din cianak mitsur thawl kho men ko lai ti ka ruah. Zei ruangah a si ka thei lo. Bible zong nih chim ve lo. Kut ṭawlnak i an chiahmi lungral ca khan ti rawn u tiah a ti hna. Mitsur zu a dih cianak kha um men ko lai nain ka khan a titer hna lo ziah ti rawnter hna kan ti si ahcun kut ṭawlnak an rak hmanmi lungral ca khan ti kha rawn u tiah a ti hna. Khat thluahmah in an rawn i suak u law puai tlangtlatu pa kha hei pe u tiah a ti hna i a suah tikah cun zeidah a can kan ti si ahcun ti si ti maw mitsur zu a si cang. Kha mitsur zu kha zeidah an hman kutawlnak an hmang ti maw? Zeidah an hman cang? Chunglei thawtnak a ngeimi, khimnak a ngeimi ah an vun hman cang i An din ciammam tikah cun an khuahar. Kan din lengmang kan din lengmang i hlai lio kan nu le kan pa zupu rak dawp mi nih khan cun theih lai cu zu hrim zu rua ti um cu si lo mei. A hrim cu vun ciah vun ciah thlen hnih thla thum a kum bak an ciah mi pawl vun din kha cu a thaw tak ti si kan ni cu kan din bel lo ca maw. Vun din hnuah khan ti kha rawn ṭhan a si ma kha umpu ah khan mah kha kha cu a zu kha thaw ti lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih mitsur zu a tuahmi cun vun teh tikah khan nang nih cun a ṭha bik kha dongh tiang na chiah ko, a rua kho ti lomi a si ee ti an timi kha tu Bible ca ka vun relmi kha si. Inn leng i kut ṭawlnak an rak hman lio ah khan cun ti ralca, kut ṭawlnak ralca a si. Inn chung i mitsur hang an ding tikah khan cun mitsur ralca aa cang cang. Bawi Jesuh Khrih nih hin hi Bible cacang hin bi kan chim duh si kan thian. Judah biaknak le Khrihfa biaknak, Judah biaknak a biami pawl lenglei in lenglei thiannak phung in biaknak aa tlaihmi pawl le Khrihfa mi hna chunglei dawtnak, chunglei thlarau in Pathian he aa pehtlaimi hna a langhternak a si. Jesuh Khrih nih lenglei biaknak phung i tlaihnak a taktak ahcun luh lai te khan an kut an hei ṭawl i phung ning khi dok a si ko cu. Ngandamnak zong khi si hlei lo, an phung ning te khan a si. Cu phung tuah tu mipi an hei chiahmi lenglei phung kha Bawi Jesuh Khrih nih cun chunglei khimnak a chuahtermi, thawtnak a chuahtermi, man a ngeimi thil ah khan a vun thlen tikah kut ṭawlnak ti si ti khimnak mitsur zu a si cang. Zumtu nangmah le keimah cu bantuk dah kan si kan si ahcun ralca bantuk kha kan si ve ko. Cu ralca bantuk a simi chungah khan Bawipa nih a thlarau, a dawtnak, a uknak, a sining kha kan chungah vun kan chiah i man a ngei lomi kha man ngei kan i ser khawhnak zei ruangah a si kan ti sen kan chung ummi thlarau ruangah a si. Cu thlarau cu pek kan si tiah Bible ca nih a kan timi cu a si. Cu kong cu tuchun an chim ka duhmi si. Cucaah tuzan na va i ṭinpi dang na philh lomi cu nangmah kha na chung ummi ruangah nangmah na si. Phundang ka chim si ahcun zumtu na sinak cu ZBC member na si ruangah a si lo. Khrihfa an chungkhar na chuahsuah ruangah a si lo. Na chung ummi thil ruangah khan a si. Mah cucu tuchun ah hin tuzan ah hin Thiang Thlarau kong he pehtlai khan kan vun chimmi khan thazaang la ṭi usih ti ka duhnak cu a si. Rom cakuat dal riatnak hi chapter of chapters tiah Biakam Thar a thiammi pawl nih an ti. Kan Bible ca chungah hin dal thong khat le dal za le dal 80 le dal kua um ti cu an kan chimh tawn lai tiah ka ruah. Dal thong khat le dal za le dal 80 le dal kua chungah hin a ṭha bikmi Bible an thim i Bible mi chapter an thim i a ṭha bikmi Bible cacang cu Rom cakuat dal riat tak a si an ti. A caang tein verse pakhat in thim ahcun Johan 3:16 kan theih tawnmi khi si ti. Sian chapter of chapter Bible ca vialte i chapter of chapter ti an ruahmi cu Rom cakuat dal riatnak hi a si an ti. Caang 30 le caang kua um. A ṭha tuk. A dang hmanh hi Rom cakuat hi Bible ca vialte lak a cauk kan ti ahcun kan lai kan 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 Bible ca chungah hin uk 60 le uk ruk kan ngei. Uk khat te a biapi bikmi ti an thim cu Rom cakuat a si. Kan Bible ca hi tlau dih sehlaw Rom cakuat um ahhin cun a zapa men ko hnga timi scholar tampi an um. Pathian sertu a sinak, sertu Pathian sin minung kan tlaunak, kan tlaunak chung Jesuh Khrih thiam a kan cohternak, thiam a kan cohtermi a fale kha Thiang Thlarau a kan peknak, cu Thiang Thlarau a kan pekmi a fale hna cu nifa kan nunnak ah Pathian duh ning i lungput ṭha in Bawipa ca i kan nunnak hnga ding kong i dawtnak kong vialte a ṭial dih cahan a tling ko an ti. Rom cakuat vialte lak zong ah cun atu Rom cakuat dal riatnak hi a ṭha bikmi a si an ti rih i cucan chapter of chapters an tinak cu a si. Skep head tip simi pa hna nih cun a chimmi a si kan ti si ahcun kan Bible ca hi e a ti, kutdong hrolh pakhat hi sehlaw a ti. Rom cakuat cu a kutdong hrolh chung te i sui an benhmi te khi a si hnga a ti. A mu te an benhmi khi maw? Cu a mu an benhmi vialte lakah Rom cakuat dal riatnak khi cu diamond te a man sung bikmi an benhmi bantuk khi si hnga ti tiang i an timi Bible cacang a si i a hlei khun in zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak, Thiang Thlarau minung nunnak a thlennak kong, kan sining a thlennak kong a sunglawi tukmi a si i ka chim cang bantukin voi 20 le voi hnih tiang rel hmenh law Thiang Thlarau kha voi 20 le voi hnih bakte Rom cakuat dal riatnak ah hin a nolh ti kha kan hmuh khawhmi si. Zei biafang in dah aa thawk kan ti si ahcun no condemnation timi in aa thawk. Sual phawtnak um ti lo, sual puhnak um ti lo tiin aa thawk i zendah dong no separation, then khawh si ti lo tiin a dong. Zumtu nangmah le keimah kan ca hin Bawi Jesuh Khrih ruangah, Thiang Thlarau rianṭuannak ruangah nang cu na sual ti i biaceihnak zungah sual phawtmi timi dirhmun kha kannih kan ca cun um kho ti lo tiin a thawk i a donghnak bik ah cu dawtnak kong le cu thlarau rianṭuannak kong a vun chim thuah. Cu dawtnak he cun zeitindah ka ṭhen khawh hnga? Zeihmanh nih a ka ṭhen khawh lo. Caang 30 le caang kuanak te cu tin si. Rom cu dal riat caang khat cu atu cu Khrih Jesuh he aa pehtlai a nungmi hna caah cun sual phawtnak um ti lo tiin a thawk i caang 30 le caang kua cun kan Bawipa Khrih Jesuh thawngin ka ta a simi, kan ta a simi Pathian dawtnak he a kan ṭhen khotu ding hi sermi thil dihlak ah zeihmanh um lo. No separation, Pathian dawtnak he kan ṭhen khotu ding sermi thil vialte hmanh um lo tiin a dong i aa dawh ngaingaimi Bible cacang a si. Rom cakuat dal riat caang khat in caang li kha kan vun zoh a si ahcun zeidah na hmuh lai kan ti si ahcun atu cu Khrih Jesuh he aa pehtlai a nungmi hna caah cun sual phawtnak um ti lo. I Mirang Bible ning cun Jesuh Khrih chung ummi hna caah cun sual phawtnak um ti lo ti khi si. Those who are in Christ a ti. I kan Lai Bible ah hin Jesuh Khrih chungah ummi cu timi kha Jesuh Khrih he aa pehtlaimi cu tiin a leh zungzal i a hmaan tuk, ka uar tuk ma hihi. A hrilhfiah ning a ṭha bik cemmi si. Zeicah kan ti si ahcun Jesuh Khrih chung kan um ti ni hin zong khan Bible cawn ah khan tlawmpal kan chim cang i Jesuh Khrih chungah kan um ti cu hika keimah Jesuh Khrih chungah khan keimah William hi ka um i cu William ka chungah cun Jesuh Khrih cu um i hei ti bantuk i mithmuh i kan vun langhter tikah khin cun fian ding ah a har ngai. Tahchunhnak ah Korin kuat pahnihnak dal nga cang hlei sinak ah mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih tikah cun mi thar a si. A nunning hlun kha lo di cang, nunning thar kha thok cang timi khi Mirang Bible ning cun mi zeihmanh Khrih chung i um ahcun ti khi si ko cu. A chim duhmi dah si kan ti si ahcun Khrih chung um kan timi cu Jesuh Khrih he nu le va bantuk i ṭhit umnak i pehtlaihnak kong kha chim ca a si. A fiang chinchin dingmi cu atu cu Khrih Jesuh he nu le va a si cangmi hna, aa ṭhi ummi cang hna ca cun sual phawtnak um ti lo ti khi si. Zeicaah? Jesuh Khrih ruangah a si ti kha Rom cakuat i fiang te langhtermi cu a si. A tang te vun chim ṭhanmi cu a si kan ti si ahcun vei ah a Bible ca chim duhmi te kha ka vun rel hmanh lai. Zeicahtiah Khrih Jesuh he aa pehtlaimi nunnak a kan petu Thlarau phung nih cun sualnak le thihnak phung chung khan a kan luatter cang. Sualnak ruang i kan in dingmi phung vialte chung khan a kan luatter. Zeitin a kan luatter a vun chim than. Minung kan sining kha a der ruang i nawlbia nih a tuah khawh lomi kha Pathian nih a tuah. Kanmah nih kan tuah khawh lomi kha a tuah. Minung kan sining chung ummi sualnak cu Pathian a fapa a run thlahnak thawng khan sual a phawt cang. Okay. Fapa Jesuh khi a run thlahnak thawng khan sual a phawt cang. Sualnak teinak ding caah cun minung kan sining a sualmi bantuk sining he a ra a ti. Zeicahdah sual phawtnak cu kan cungah um ti lo kan ti si ahcun sual phawtmi kha midang pa nih a rak in cang caah khan a si. Cucu hodah si? Pathian a run thlahmi pa sinah khan sual phawtnak cu um cang caah a si ti kha hika han a chim duhmi cu a si. Korin cakuat a pahnihnak dal nga cang 20 le cang khatnak zong tinam kan ti si ahcun Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo sihmanhsehlaw kanmah ruang Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i a ti. Kan sualnak kha a hrawmter i mi hi Mirang Bible ning cun Christ was made sin for us. Kan caah Khrih kha sualnak ah ser a si a ti. Sual dantatnak ding ca i case i a hmuh phonmi vialte, hi sualnak palhnak vialte hi cu bantuk thihnak aa tlak timi vialte kha Jesuh Khrih cungah khan chuan a si dih cang i Jesuh Khrih nih khan a phorh dih cang i Jesuh khan mah ai ah in dih cang cah khan nang cu na cungah sual phawtnak um kho ti lo. Jesuh Khrih nih khin kha na sualnak vialte kha thihpi dih cang i Pathian ṭhawnnak in a thawhter i cu Jesuh Khrih aa pehtlaimi nunnak chungah a thar in thawhtermi si cang caah na cah sual phawtnak um ti lo ti kha the basic Christian foundation Khrihfa kan zumhnak hrampi kha Paul nih a chim hmasami zeihmanh al awk um loin Paul nih a kan cawnpiakmi cu a si ti kha pakhatnak a vun chim ka duhmi cu a si. Cucaah Khrih Jesuh aa pehtlaimi hna caah cun thlarau phung nih cun sualnak le thihnak phung chung khan a kan luatter cang. A ṭha tuk. Thlarau phung ti a timi hi ka thlarau phung a si kan ti si ahcun nihin kan chim lengmangmi the gospel of grace velngeihnak thawngṭha kha a si. Jesuh Khrih luatternak thawngṭha kha a si. Kha Jesuh Khrih luatternak thawngṭha a kan zumhtertu, a kan hngalhtertu, cu chung a kan lawmhtertu Thiang Thlarau a sinak kong kha khan a kan chimh duhmi cu a si. Cucaah pakhatnak ah Paul nih Rom cakuat dal riat cang khatnak in cang linak a kan cawnpiakmi cu a si kan ti si ahcun assurance of freedom al awk um lomi a fiang tukmi luatnak asiloah luatnak thawngṭha kha hmasa bik ah thlarau nih luatnak thawngṭha kha a kan thanh ti kha pakhatnak i kan ca i thawngṭha cu a si ti kha vun langhter ka duhmi si. Ka vun chim cang bantukin tahchunhnak vun chim ta tuah lang. Khrih Jesuh he aa pehtlaimi hna caah cun ti si caah zei lo kan ti si ahcun kan nu cu keimah he kan i pehtlaih cang caah keimah ta a si cang caah keimah chungkhar um cang caah keimah chungah um i kei zong amah chung ka um ve cang caah ka sining vialte kan nu kha aa hrawm dih cang. A nu le pa chungkhar ah khin chiatsernak va tlung selaw thihnak va tlung selaw bom nih an chungkhar khi va puah selaw keimah chung um ve cang caah khan keimah chungkhar si ve cang caah khan cu vialte cun a luat dih cang. Keimah nih ka ngeihmi benefit vialte kha co dih cang. Nihin ah tahchunhnak a ṭhat ngai ca khan ka vun hmanmi kha si kaw America ram ah ka ra i cacawn in ka ra i F1 visa ka tlaih i R1 visa ka tlaih i kha ka tlaihmi te khan kan nu cu R2 visa F2 visa America ram ah a ra kho ve cang. Zecaah keimah he kan i pehtlaihnak ruangah a si. Mah cu Khrih chung nun a tim cu si. Cu Jesuh Khrih he aa pehtlaimi hna caah cun Jesuh Khrih nih a ngeihmi thlarau ṭhawnnak ṭhawnnak a petu thlarau a hupphengtu thlarau kha kannih zong pek kan si ve cang ti khan ca thawngṭha a si. Cucaah cun Pathian dawtnak a ngannak hi a kan khamh tiang kan ca a kan tuarpiak tiang kha si loin zeitindah Cathiang nih a kan cawnpiak kan ti si ahcun a fiannak bik in ka vun rel tak hmanh lai. Korin cakuat a pahnihnak dal khat cang 20 le cang khat cang 20 le cang hnihnak chungah Bible ca tampin kan rel lai ti kha ka cu Bible ca rel hi ka duh bik cem cu ca cun Bible ca kha ready made kan ca ti le rawl si ca khan nanmah he kanmah he Khrih ta kan si ti fiang tein a kan hngalhtertu cu Pathian hrimhrim kha a si. Amah ca i a kan thleidangtu cu Pathian ṭhiamṭhiam kha a si. Pathian nih cun amah ta kan si hmelchunhnak kha kan chungah a khenh i kan ca i a kan chiahpiakmi dihlak amah khan ca khan kan lung chungah Thiang Thlarau kha a kan pek ti. Pathian nih a khamh lawng a kan khamh lo, sual phawt na si ti lo ti lawng a kan ti lo. Cu amah he kan i pehtlaihnak chung a chuakmi lawmhnak, daihnak Thiang Thlarau kha zumtu vialte a zum taktakmi amah ta sum cu a kan pek dih. Simon pa ha dawt deuh tam deuh pek, a bawi pa ha dawt deuh tlawm deuh pek zong um lo. A fapa Jesuh Khrih a pekmi bantuk bak kha kan pek dih ve ti kha hikan Pathian Thlarau pek kan sinak kha Bible ca hmun tampi ah a chimmi a si. Cucu Paul nih hmasa bik cem ah kan ca luatnak thawngṭha, kan ca lawmhnak thawngṭha kong kha a chim hmasa. Cuti a chim hna cun full stop a chia maw kan ti si ahcun full stop a chia lo. Zei ti ṭhan kan ti si ahcun dal nga dal riat cang nga in cang 13 tiang ah sau nawn pin ka vun rel ṭhan hmanh lai. A tling khun i mei ka hi tiah ka ruah. An minung sining nih tuah u a ti hna ning paoh in a nungmi cu minung sining nih a duhmi nih khan an lungthin cu uk hna. Thlarau nih a chimmi hna ning in a nungmi cu thlarau nih a duhmi hna nih an lungthin cu uk hna. Nan lungthin cu minung sining nih uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu thlarau nih uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Cucaah minung cu a lungthin kha minung sining nih uk ahcun Pathian ral a si. Zeicahtiah Pathian nawl kha a zul lo. A ngaingai ti ahcun a zulh in a zul kho lo. Mi ka zawn hi Bible thiam tampi nih an chimmi hin ka chim lengmang mi Douglas Moo te hna an chimmi cu zei a si old age chan hlun i ummi minung Jesuh Khrih a pen lomi minung le Jesuh Khrih a penmi minung kong a kan chimtu si ti si. Phundang ka chim si ahcun zumtu sin sawsawh i zumtu pakhat le pakhat cung thlarau rianṭuannak si loin zumtu cung thlarau rianṭuannak le zum lotu cung i sualnak nih a rianṭuannak kong a chim duhmi a si ti kha hika a vun langhtermi cu si. A ngaingai ti ahcun a zulh in a zul kho lo. An minung sining duhnak a zulmi nih cun Pathian kha an lawmhter kho lo. Sihmanhsehlaw nannih cu cutin nan nung lo a ti ho. Zumtu hna Khrihfa hna cu cutin nan nung lo. Atu ka chimmi cu nanmah caah si lo ti kha dawk a chim duhmi si cu. Thlarau hruaining tu in nan nung deuh. Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Sihmanhsehlaw Khrih cu nan chung a nun ahcun sualnak ruangah nan pum cu thi hmanhsehlaw nannih cu Pathian he nan i rem cang caah thlarau cu nan caah nunnak a si. Hlan lio cu a rak thimi hna khan nan rak i dang lo, misual, mi palh, mi ṭhalo khan nan rak si ko. Sualnak ruangah nan pum nih thihnak taksa thihnak ing ko hmanhsehlaw nannih cu Khrih Jesuh nan i pehtlaihnak ruangah khan nunnak ah an thawhpi hna, nunnak nan ngei cang ti kha chimmi cu si. Jesuh kha thihnak in a thotu Pathian thlarau cu nan chungah um ahcun Khrih cu thihnak in a thawhtertu Pathian nih khan a thlarau cu nan chungah umter caah kha hika hin khi biafang pakhat te hi chim lengmang ahcun saupi chim khawh ding mi si. Jesuh kha thihnak in a thotu Pathian thlarau cu nan chungah um ahcun Khrih cu thihnak in a thawhtertu Pathian nih khan a thlarau cu nan chungah umter caah Jesuh Khrih thihnak a thawhtertu thlarau kha kan nih amah he aa pehtlaimi kan cah cun keimah ca lawng a si kho ti lo, kanmah ca khan full in pek kan si ve cangnak hi kha a chim duhmi cu a si. Keimah aa pehtlaimi, keimah chungah ummi hi Khrih chungah um ti hi lecture ka pe bel. Khrih chung um ti bak khi, in Christ ti bak khi Bible conference ah cawn phu a si. A thuk zong a thuk ngaimi si, a ṭha zong a ṭha ngaimi si. Paul nih hin voi tampi Khrih chungah ti hi a hman i Bible thiam pawl nih cun an rel lengmang, keimah ka relmi cu si lo i a cheukhat cun voi za le voi 60 le voi li bak Paul nih a hman ti si. A cheukhat cun voi za le voi 70 an ti. Voi tampi a hman i cucu zei hi dah kan tahchunh le kan i fiannak bik ah kan chiah lai ka ti si ahcun nu le va nih pehtlaihnak bantuk te khi si ko seh. A bawinu kong ka chim tik, a bawinu kong chim lo um kho tiah maw ka ruat lai u ci. Thantlang ah nubu pawl ka cawnpiak hna i Irish pi ka nu darte nu nih khin saza pa tutan na kan cawnpiakmi cu a ṭha ngai ko nain nan nu kong na chim tuk le a ka neng pah ka ti. Nan nu kong lawng te na chim ya ka ti. Ka hi chim dun pehtlaihnak kha ka chim duhmi si. Kan nu nih khin ka pa sin a rami benefit khi full in keimah bantukin a co ve. Ka pa fa si ruang ka pa inn chung umnak nawl a ngei ve. Jesuh Khrih zong pa sin um bantuk kan zong pa sin umnak nawl siangpahrang inn chungkhar kan si ve. Jesuh Khrih kha ṭhawnnak thihnak thlarau a pekmi thlarau zong kha kannih cu pek kan si ve a ti. Cu thlarau cu aa kenmi kan si caah cu status a ngeimi kan sinak chung cun vawlei ah han kar kan hlan awk a si. Mirang nih chiandeih nih a pawṭam zongah ram a ṭam bel lo an ti bantukin a zei huaha a si lomi nih siangpahrang fa Pathian fa kha sualnak kan kalter awk a si lo. A zu le sa luang menmen ah Pathian fa kan sinak chungkar kan hlah cun cu ṭhawnnak thawhṭhan thlau ṭhawnnak cu pei a kan pek cu ti kha hika hin Paul nih fiang phut in a kan cawnpiakmi kha a si. Cucaah ku le ka nau hna, kan minung sining kan nun awk a si lo. Dan mihring sining nan nun ahcun nan thi ko lai. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuahmi kha thlarau nan thah ahcun nan nung lai. Mah kha kha Paul nih a kan cawnpiakmi a si i cucu nihin zong ah tlawmte kan chim cang. Paul nih a chim duhmi cu in Christ timi Jesuh Khrih chungah ummi timi le thlarau chungah ummi timi asiloah sorry, Jesuh Khrih chungah ummi timi le thlarau chungah ummi timi le sualnak chungah ummi, in the flesh, taksa duhnak chung ummi timi kha antithesis kan ti i aa ralchan i hmanmi a si. Mah kha pahnih kha aa naih temi a lo ko nain aa hlat tukmi thil pahnih an si. Old age le new age an si. A A kum in aa hlat lo, a sining in aa hlat tuk. Phundang ka chim si ahcun keimah Jesuh Khrih cohlan lo pi in chan hlun minung, Jesuh Khrih pen lomi minung ka si ahcun mihlun ka si, taksa nih ukmi taksa mi ka si, in the flesh taksa nunnak chung ummi ka si. Tuzan ah Jesuh Khrih dawtnak kha zakhat zakhat ka cohlan i Jesuh Khrih pennak chung ka ṭhial ahcun mithar pi kha ka si cang. Lunglung lialian ka status pi kha aa dang cang, ka khuaruah ning aa dang cang, ka sining aa dang cang. Mah cu bantuk dirhmun kha Paul nih a chim duh ngaingai mi cu a si caah cu taksa duhnak le thlarau duhnak ti zong kha a vun chim lengmang mi si. Kha taksa duhnak a um lengmang mi hna cu taksa mi an si caah khan nan thi ko lai. Asinain taksa mi thlarau in a taksa duhnak ngeimi minung kha thlarau in kan thah ahcun Pathian thlarau Jesuh Khrih thlarau kan i fonh a si ahcun nunnak kan hmu ti kha Paul nih fiang tein a chim duhmi a si ti kha a pahnihnak i a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun dawtmi nupa le nau hna hin kan nunnak hi Pathian nih thihnak in a thawhtermi thlarau nih umpi vemi a ngei vemi thlarau kan si ti kha Paul nih a kan chimh caah assurance of power. Tunai pakhatnak kan chimmi cu assurance of freedom. Kha sualnak phung le sualnak nih thahnak hnga ding ca le upadi vialte hna kan hnoktu thil vialte khan no condemnation kan ngei ti lo, kan luat cang, a luatmi kan si cang, a te chia hi tiah cathiang na kan chimh. A pahnihnak kan chimhmi cu assurance of power. Na chungan ṭhawnnak Bawipa nih a chiah hi, teinak na ngei hi ti kha pahnihnak kan chimhmi cu si. Mi sawsawh kan si lo hi, na chungah ṭhawnnak ngeimi thlarau ngeimi dawh na si hi. Jesuh Khrih man thihnak a thawhtertu thlarau kha nanmah chung zong a chiah ve hi ti kha a pahnihnak i Pathian nih a kan chimhmi cu a si. Cucaah America ram ah hin Heart Cry Ministry ti a tuahtu pa minthang ngaimi Paul Wasa timi pa nih a chimmi ka duh ngaimi cu minu mipa pakhat hi Khrihfa tak a si maw si lo, a hrin ṭhan taktak maw hrin ṭhan taktak lo, Jesuh Khrih aa pehtlai taktak maw pehtlai taktak lo ti theih na duh ahcun a ti, hi kan chimh lai a ti. Zeitindah kha nu kha pa kha sualnak he an i pehtlaih ti kha ṭha tein va zoh law na fiang ko lai a ti. Aho dah zumtu hmaan a si? Aho dah zumtu deu a si? A piangthar taktak maw, a hrin ṭhan taktak, hrin ṭhan taktak lo, thlarau a ngai ma ngei lo ti na hngalh khawhnak hnga ding tahnak criteria kan chimh lai. Zeitindah sualnak an i pehtlai ti in na tah zungzal lai a ti. Nangmah zong na nunnak ah sualnak i aa nuam pengmi, sualnak he pehtlaihnak ah khan sualnak ta bantuk a nung pengmi na si ko i na chungah Thiang Thlarau nih siknak caknak ziah ṭhat ṭung lo, mahin a ti ding a si ṭung lo, ka fa na si ṭung, cu bantuk hi tuah awk a si ṭung lo ti situ na ngei lo i naa nuamh peng ko ahcun Khrih thlarau a ngeimi Jesuh Khrih chung ummi na si lo tinak kha si ko ti kha Paul Wasa thlarau na khatmi pa America ram i a thawngṭha chim ngai pa nih a chimmi si. A hmaan ngaingai tiah ka ruah. Cucu ṭhawnnak tiah ti lengmang mi a si kan ti si ahcun sual teinak, sual teinak ṭhawnnak thlarau kha a chim duhmi si. Carson siangbawipa nih Kawlram a rat tikah a tlangtar a mutu aa chiahmi cu ṭhawnnak a pekmi a ka petu Khrih thawng thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna ti si. Carson siangbawipa hi a kong ka rel tikah hin ka upat taktak. A pa khi nihin kanmah ram bantuk civil war a rak si ruangah, civil war ah a rak thih tak hna ruangah a hme tein ngakṭah a si. Fapa upa bik a si. Amah nih a chungkhat cawm awk, cawm lo awk a ṭhat lo caah Laura he an rak i duh, bia zong an rak i ruah, mission kal ding an tim ko nain Laura rak kal chung ko. Pathian nih rian a ka pekmi hi hika ka chungkhat zoh ta khau ti i Laura lawng a rak kalter. Asinain a chung i ummi thlarau a fialtu kha a ngan tuk caah va kal i Laura he cun a suchin an um nan theih dih ko kha mu. Cu hnu ahcun Kawlram a rian an ṭuan. A suchin i rian ṭuan khi aa lungsi rih lo. Hi nak a herh deuhnak um ko lai a ti. Kanpalet tiang khi rak kai ti si. Mah lio ahcun atu thlanglei Laitlang kan timi hna khi thawngṭha nih an rak phak hna lo ruangah kanmah hnu deuh a ṭhangcho deuh lomi bantuk kan rak hmuh hna. Mah lio ahcun thlanglei Laitlang tu khi saw te hna, ceuṭhu te hna Kawl he an i naih deuh caah an rak ṭhangcho deuh i chaklei Laitlang tu ram mui taktak kan rak si ti si cu. Mah le mah aa thatmi, milu a ten i minung lu rumro sa a that i a lawmhmi miphun bak kan rak si cu. Head hunter an ti mu. Mirang pawl nih an chim i hika hin cu bantuk minung cu an um dakaw. Zeihmanh an hngalhmi zong um lo, ca zong an thiam lo, ca zong an ngei lo, bawmh herh tuk men um ko an ti tikah cuka hmun cun kan kal lai ti a lau rah he an i tim. Thla an cam. A suchin an um lio ahcun an fale cacawn deuhnak le zohkhenh deuhnak hmunhma ṭha a si. Laitlang hung um ding ahcun an fale kai piak ṭha ti lo. America Laura nih a fale pahnih a rak thlah hna. Khal and Mac pahnih bak an si cu. Pakhat zong nih mission rian ma ṭuan awk khi si ko amak ngai ka ti mi cu an fale pakhat an chiah hna i Laura siangbawi nu nih Chicago ah hin atu Chicago i mission school ah a fale rak chiah hna tikah hin zan khuadei te tilawng cung aa hngilh khawh lonak a chim. Nihin ah Kawlram kan va tlawn hmanh ah hin sernak te kan ngei men lai cu. Cu caan lio i thla thum thla li tilawng i cit i Laitlang i rak rat i Laitlang an rak rat tikah hin atu han cun a fawi ngai kan ruah men lai. Mirang palek nih hin meithal he an congh hna i an that sual hna lai maw, an kap sual hna ti bakin Laimi cu mah le mah aa thatmi miphun kan si tikah thah a fawi tuk cah ṭihnung taktak in an rak ra. Ther le phang lengmang thawng ṭha an rak chim. Kum hnih an um hnu ah East Siangbawipa Laitlang a rak phan i Carson nih atu Chin Usi tlangthrawn le khin a va don ti si. An vun an kut an vun i tlaih sin bakin Dr. East a piam si East zom hen khi mi khi khi mi khi thlan khi zom hen ma khi khi Laimi nih kanmah Mirang an thahmi thlan a si khi tiah a sawh piak ti si. Cucaah khual an tlawn zong anmah tein tlawn ngam loin Mirang sepoi ti an rak ti hna mah lio cun lungchung yi te ti ko selaw mah cu an rak cun rian an rak tuan. Jesuh Khrih thawngṭha an rak chim. An nunnak pek bakin an rak chim. Zeitluk a ṭhawngmi thlarau dah an ngeih. Thaizing ah cu kong cu tam deuh kan chim te lai. Ṭhawnnak a petu Khrih thawng thil zei paoh ka tuah khawh ko hna a ti caah a mutu bantukin zei thil paoh tong ning ka tuah khawh ko hna a ti. Asinain khuasak civui ah a kal. Appendix a si. Aa khamh kho lo. Ṭhawnnak a petu Khrih nih a khamh kho lo. A khamh khawh lo ma si hnga? Nunter loin a thihnak tu hi a ṭha deuh ti ruah dah si hnga kan hngal lo. Khuasak civui a thi ko kan theih bantukin. Asinain nihin ah Carson siangbawipa a thi nai sai lo. A thlarau a tefa tampi kan nung. A ruhkhuan Hakha kua a kan hngah. Voikhat phung ka chimmi mi hi khi kanmah Laimi chung a cheukhat pawl an thin a hung. Carson siangbawi te nih an hngahmi thlan Hakha khua i um ruangah hin Hakha khua hi myodaw a si tiah ti u selaw kan palh sual sian Pathian nih kan ngaithiam seh. Pathian thluachuahnak kan co ning kha ka chim duhmi cu si. Cu bantuk thlarau, cu bantuk ṭhawnnak a ngeimi kan si cu a hau i cu ṭhawnnak tiah ka ti tikah khin Laimi nih ṭhawnnak kan ti tikah hin thih lo rumro, healing power va ngeihnak rumro phun ṭhawnnak khi Bible ca nih a chimmi ṭhawnnak a ti lo dakaw. Bible ca nih a chimmi ṭhawnnak cu sual ṭhawnnak teinak kha a si. Mah sinak teinak nun kha a si. Ai timi keimah, keimah caah, keimah miaknak caah, keimah minthannak caah timi kha minus a zuh i a hrawk i I cross out life mah duhnak, mah miaknak, mah ca ṭhathnemnak, mah nuamhnak a hrawk khomi nunnak thlarau kha Bible ca nih a kan chawnhpiakmi cawnpiaknak phuantu Paul nih a chimmi cu si. Cu sualnak phung a ti lengmangmi mah zawn lawng ruahnak, mah nuamhnak, mah lawmhnak, mah thluachuahnak, mah minṭhatnak lawng kawl lengmangmi thil kha vailamtahnak cun a hrawh cang tiah timi kha a si. Cucu Bawi Jesuh Khrih ah kan pekmi thlarau a pahnihnak ṭhawnnak cu a si ti kha zeitik hmanh ah kan philh lo ding a si. Cu thlarau cu zeiti ṭhan? Pathumnak a vun chim ṭhanmi cu canghlei li in canghlei sih tiang sau tuk lai caah Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Pathian nih a pekmi hna thlarau cu sal i an canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phang lengmang i nan ruk nun tawn ning an hruaitu hna ding zong a si fawn lo. Fiang tein cu Pathian thlarau nih a kan chimhmi, Pathian thlarau nih a kan pek kan chimhmi cu assurance of identity. Ahodah na si ti kha fiang tein an chimh an thanh. Pathian fa na si hi ka fa na si Pathian nih Jesuh Khrih nih Pathian fa Khrih roco Pathian rocotu kan si hi timi Pathian ta kan sinak aho kan si kha tette a khan. Cu zeidah a langhter? Kan chung ummi te nih khan a langhter. Cu kan chung ummi te nih a langhter ve ṭung lo ahcun ka sin a si ti awk har ngai men lai. Ketraih kan tinak chungah ketraih um ca a si. Ka thlet lai i ti ka rawn lai i a si lai. Ti dur si ko lai. Hi hoi hna i cu nan zoh tikah hin tidur tiah nan ti kho lai lo hi. Khafi dur nan ti ko lai, a chung ummi ruangah khan si ko, a khasi fry nan ti ko lai. Sihmanhsehlaw hi chung te hin a kik zong a tuah khomi ṭha ngaimi si ca ti te ka vun rawn si ahcun ti hrai si ko cu, ketroi hrai si ko cu, a chung ummi ruangah khan a si. Cucaah cun cu bantuk thlarau kan si cangmi kha tette a khan e ti kha thlarau nih tette a kan khan piak ti kha chimmi si. Na khuaruahhar hlah. Cu na chungah Jesuh Khrih thlarau a nun i Jesuh Khrih duhnak a nun i Jesuh Khrih duhnak kha na duhnak ngan bik ah na Jesuh Khrih nunnak kha na nunnak a nunpi ding na vun timh ka khan Pathian nih a thlarau cu na chungah an pek i an bawmh i ka fa na ṭhawng tuah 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 keimah fa na si tiah tiah kan khan piak tu thlarau si ti ka Paul chim duhmi si. Cucu ṭih ding pi rumro khi si lo. Zeiti ther le phang lengmang kan rak si tawn ning ah a kan hruaitu ding thlarau si lo ti. Tlerhtu thlarau hi ka cu ka Khrihfabu ka siang tawn lo tin ka chim kha. Tlerh rumro i tlerhtu thlarau nan sual tuk nan thi dih lai ti phun ah kan tlerhtu thlarau hi Khrih thlarau si lo kho men. Vel ngeihnak thlarau a si. Asinain kan duh paoh in kan nung lai ka ti duhnak si ma si nai sai hlah. Ngakchia te pan hi bia in ruah an ti. Pakhat pa cu a min ah Johnny a si i pakhat pa cu min ah Billy a si. Johnny hi Khrihfa innchungkhar a si lomi Pathian a thei lomi innchungkhar a ṭhang i Billy hi Khrihfa innchungkhar in a ṭhang an ti. Lente an i cel i cu lente an i cel ahcun an paw ṭam i Johnny nih cun Billy cun Billy va kal usih law khi dawr ah khin a thli tein va kal usih law candy va fir usih. Billy nih tim cu ai a si kho lo kei cu ka pa nih hin Pathian nih hin zeipaoh te ka tuahmi a ka hmuh dih ti ka theih caan ka tuah kho lo a ti. Aw mah ca cun pei Billy nan biakmi Pathian cu ka biak duh lo cu. Na chim duhmi cu Pathian khi khi cung le khin Pathian um i cu Pathian pi cun vawlei hi a mit in a zoh zungzal i hodah sualnak a tuah lai i sualnak a tuah cu ahodah dan ka tat lai ti a bawhtu Pathian a si ko lo mei mah caan pe kan biak duh lo cu tiah Johnny nih cun a ti an ti. Billy nih a lehmi te cu ka duh tuk. No, little Billy say, no, I'm telling you that I believe there is a God up there that love me so, so much that he can't take his eye off me. Oh, sil da chim cun adang a si ko. Vancung khua khin khi cung lei piak khin hmutu pa Pathian zong vialte sertu a ngeitu Pathian um i cu pa nih cun a ka dawt tuk a ka dawt tuk hringhran cah hin a mit hi keimah sin in a ṭhial kho lo. A mit hi a ka dawt tuk ruangah amah sin a ṭhial kho keimah sin a ṭhial khawh lo caah cu pa ngaihchiatter cu ka duh lo. Cu ruangah cun dan a ka tat lai a ka hrawh lai ti ṭih si loin a ka dawtu ka pa a mit hmenh keimah si a ṭhial kho lomi a ka zoh pengmi pa a si caah khan a ngaihchiatter ka duh lo caah ka tuah lomi a si a ti ti si. Cucu zumtu hna kan nih i nifate kan nunnak i assurance a kan pemi Pathian thlarau Pathian fa kan si tette a kan khan piaktu cu a si ti kha hika hin vun chim ka duhmi cu a si. A vun pe ṭhanmi dah si kan ti sia cun Pathian fa a kan sertu ding cu atu kha si amah nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah kan auhter khawh. Mah hihi a Greek biafang le a Bible ning ahcun Abba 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 ti khi si i papa papa ti khin hman deuh hnga ti ka ruah. Ngakchia ngakchia no te kan fenhiang te nih an in hauh tuk i papa papa an kan ti bantuk khi si. Mah Thiang Thlarau nih bawmhnak chung dawk Pathian dawtnak cu hun kan zumhter hun kan hngalhter tikah cun kan hun i bochan i papa papa ti hun bochan mi khin a kan ser cu Thlarau nih cun a kan ser cu ti. Pathian kan hun i bochan a kan dawtu pa a si ti kan hun hngalh i papa ti kan hei au khawhnak hi zei a si Thiang Thlarau rian ṭuannak Pathian fa kan sertu Pathian fa kan si tete kan khanpitu Thlarau rian ṭuannak a si ti kha Paul nih a vun chimmi cu a si. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si colh. Fa a simi paoh nih ro an co caah kannih zong pa rocotu kan si ve. Zei ro dah kan co? Vawlei ro a si lo. Inn le lo ro a si lo. Zungzal nun dah ro a si. Pathian lawnglawng na ngaih khawhmi zungzal nunnak ro a si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak chungah khin mipa pakhat a ra i Bawipa zungzal nunnak ro co awk ah zeidah ka tuah lai ti a halmi khi Bible thiam tampi nih cun a question bak aa palh ti si. What shall I do to inherit eternal life? Zungzal nunnak hmuh awk ah dah ka tuah lai ti kan Bible khin aa let. Asinain a taktak ahcun zungzal nunnak ro co awk ah dah ka tuah lai a ti. Zungzal nunnak mi ro conak kha ding caan zeitin zeidah ka tuah lai? Sanga pa ro co ka duh ahcun zeidah zeidah ka tuah lai? A lungton ma ka tim lai, a lungton tim lai ro ka co lai maw? Co lai lo, co lai lo. A ro ka co khawhnak ding caan zeidah si? A fa si a hau. A fa si khawhnak ding hawi dah pehtlaih hau. Sanga he maw, sanga nau deuh he maw, kan i ṭhit um a hau. Amah he kan i pehtlaih ahcun amah ngeihmi kha ro kha ka ro si dih ve ko. Hakha CACC a ṭuanmi ka hawipa Pa Khar khi keimah bantuk khuate fa si ve ko cu mu. An theih ko lo mei? Sia Khar Ling. Hakha special patsuri motor pia mok mit hmana benh. Hakha inn lak a ṭha bik mi ṭa inn pia um. Ka motor ka inn ti ko cu ah. Kei cu silo motorcycle chia te ka mong ruah pi sur zong he motor pei di ruah nih a ka sur. Zei ruangah kan i dan cu ta. Anih cu zei ruangah dah ma cu si khawh kan ti si ahcun Hakha kan mirum bik pa fanu ṭhit ca si cu. Pu Chum Ling nupi vun ṭhit Pu Chum Ling hi a fanu vun ṭhit tikah cun Pu Chum Ling inn kha inn si ko inn lak a ṭha bik ko mu dawr thar in bak umter ko hna. A motor ka kha duh pawn a mongh ko si lo mei. Cu bantuk cu a sunglawi tukmi Pathian velngeihnak cu a si. Pathian fa kan si ahcun fa kan sinak zei si rocotu kha kan si colh. Pathian rocotu kan si colh. Cu rocotu kan sinak te hna cun a si thlarau nih khan a kan hngalhter i cu thlarau nih khan a fa kan sinak chungin tuah ding ṭhawnnak tuah khawhnak zong kha a kan pek i cu tuah khawhnak cun ka chim bantuk khan miracle rumro khi kan ruah lo ding kha biapi ngai thiang thlarau rianṭuannak ah hin khuaruahhar tuah khawhnak hi zei ah dah del kan tian laksawng ah aa tel. Laimi nih kan ṭhen ding lo ding biapi ngaimi cu every people ca si lo mi vialte ca si lo laksawng ah aa tel caah Pathian nih laksawng a pek hna cun an tuah ko lai ta. Laksawng an pek lo cun zian a zai. Laksawng cu a duhmi nih pek si ko. A theitlai si lo a laksawng si. A kan pek le lunglawm tin kan hman ko lai a kan pek lo lunglawm tin kan hmang lai lo si ko. Asinain Pathian nih a fale vialte teinak a kan peknak cu a Fapa Jesuh Khrih thlarau thawngin vawlei tei khawhnak kan pek. Hodah vawlei tei kho? Jesuh Khrih Pathian Fapa a si timi paoh nih vawlei cu an tei kho. Cucu thlarau nih a kan pekmi a si. Ṭhawnnak a kan pekmi a si. Na hman le hman lo a si. Na hman deuhdeuh si le cu an pek ciami thlarau cu ngan taktak na nunnak a rian a ṭuan lai. Na hman lo si le a der ngaingai lai. Cucaah Salvation Army a derhtu pa William Booth nih a chimmi cu Pathian thlarau na nunnak i a hme le a ngan i rian a ṭuan hi cu ee a ti. Nangmah nih zeitluk in dah Pathian duhnak surrender naa tuah, Pathian duhnak chung zeitluk in dah na nunnak kha na ap ngam ti cungah khin aa hngat ko lai ti. Pathian duhnak, Pathian thlarau, Khrih principle, the principle of the Holy Spirit, Thiang Thlarau i a phung chung aa nuamhpitu, tam deuh dah hmangpitu na si ahcun cu thlarau ṭhawnnak cu tam deuh deuh na hmu ko lai ee ti kha amah nih a chimmi cu si a hmaan ngaingaimi si. A donghnak a chimmi a si kan ti si ahcun tuzaan i canghlei sinak ka vun relmi ah khan cun kannih cu Pathian rocotu kan si. A fiang zungzal nunnak rocotu kan si. Khrih roco hawi kan si. Zeicahtiah Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai. Zei ruang dah mah te a telh khun hnga ka ti, telh hlah selaw a ṭha ngai hnga natein temhinnak i hrawm ve nak kong dawh kan chimh cu a khuat a zi lei lawng rumro khin kan ruah tawn a si lo. Khrih nih a kan pekmi thlarau Pathian fa kan sinak ah hin Jesuh Khrih zong nih a tuar ve caah kan tuar ve khi a haumi um. Jesuh Khrih a ṭuan ve caah kan ṭuan ve a haumi khi um. Jesuh Khrih rian ṭuan hawi kan si caah amah um ti lo, amah can ah in vawlei Jesuh Khrih ai in rian a ṭuantu kan si kho. Cucaah cun thlarau rianṭuannak asiloah Thiang Thlarau nih sersiamnak nun kan timi cu Jesuh lo chin lengmang ding in midang caah nung ding in kan nunnak Pathian a sersiammi kha a si kan tinak cu cu ruangah khan a si. A nuamhnak rumro, a ṭhatnak rumro kan i ruahchan ahcun a si hnga lo. A bawinu nih keimah nupi ka si ahcun Ka pa innchungkhar nih kan tuarmi kha tuar ve hau. Kan upnak te khan um ve hau. Kan eimi te kha ei ve hau. Ka nu kha aa hrawm ve hau, ka pa kha aa hrawm ve hau. Zei ruang ah? Pum khat cu pei kan si cang cu si lo mei. Cu bantuk cu Khrih thlarau le kan thlarau kan duhnak le Pathian duhnak kha aa fon ti kha chim duhmi si cu. Na duhnak le Pathian duhnak a hun i fonh khawh khi thlarau lei i a biapi taktakmi, a ṭhawng taktakmi, a ṭha taktakmi nunnak cu a si. Na duhnak le Pathian duhnak hi meng thong khat meng zanga hrawng aa hlat peng ah khan cun thlarau ka ngei tiah ruat hlah ngah lo. Pathian nih a duhnak, Pathian thlarau nih si hna seh tiah kan duhnak le kan duhnak a vun i ton tik khi thaizing tam deuh kan chim lai. Spiritual maxim kan timi cu a si. Cu tikah cun Khrih temhinnak tuar zong kha kan i lawmhpi cang. Nin zong ah tlawmpal te ka chim a donghnak pakhat kong ka chim hmanh lai. Helen Roseveare timi nu hi Cambridge University in medical doctor a ngah i thongkhat zakua 50 le kum thum ah hin Africa ram Kungku ram ah khin Kungku timi a ṭhangcho lo taktak mi ram ah khin missionary a taktak ahcun Bible siang a kaimi si lo, evangelist si lo, pastor zong a si lo i Jesuh Khrih dawtnak kha fiang tein a theih caah thla a cam i Bawipa nangmah ca ka tem tuar ve ko lai. Hika Europe ram i lahkhah ṭha ṭha nuamhnak ṭha ṭha vialte hi ka kal tak lai i na caah temhtuarnak ka ing ve ko lai tiah Kungku ram ah kal aa tim. Sibawi thiamnak tlamtling tein Cambridge University in a ngah cang hnu ah ai um rih kal rih hlah ngah lo. Na cawnmi cu hika ram sining hin na cawn i Africa ram thasaram car kan ti lai maw a litnak ram i zawtnak kong pawl hi a taktak na cawn a hau ṭhan an ti i kum hnih a cawn ṭhan. Bawi Suk hi thawngṭha chim ruah bak ah a cawn ṭhan hnu ah thongkhat zakua 50 kum thum amah kum 28 a si ah nungak te a si lio ah hin Africa ram kungku ahcun a kal i missionary rian a ṭuan. Leprosy timi thinghmuimi hna sizung ah an kuat i cuka hmun ahcun kum hnih hrawng rian a ṭuan. Amah nih cun a chimnak ahcun tlangval ka ngei i va zong ka ngei ko lai tiah ka ti nain ka va hi ka sining aa hrawm kho ding a si lo caah hi bantuk harnak ram i a ra kho ding a si lo caah hin zei khom pek hmanh siah ka tlangval nak cun Jesuh ka dawt deuh hau ko tiah ka ti i ka thih hlan lo va ngei lo in ka um a ti. A nu sinak vialte zong fawinak ka chim a hlawt dih tiah kan ti ko lai. Thongkhat zakua 64 October ni 29 ni ah hin ralkap pahnih an ra i ka umnak thlalang awng kha an khuai i an ka luh hnawh i an pahnih bakin an ka tlaih hrem a ti. Ka inn tuarmi a fak tuk hringhran a ti. Chiman a fawi cu a si lo mei. Africa ram kungku hrawnghrang luyai a simi hna pawl nih mirang nu pakhat, sibawi thiamnak a ngeimi nu pakhat, a mui zong aa dawhmi nu pakhat a thlalang awng khuai luh hnawh i serhset i tlaihhrem cu a fawimi khi si lo. An i za lo an ka serhset ning cu inn leng an ka chuahpi thingkung ah ka taklawng in an ka hrem i an ka nihsawh cil hna an ka chak a ti. Pathian sinah ka chimmi cu zia Bawipa na rian ka ṭuan ko ṭung. Ziah ma ti hin maw na ka bawm kho lo maw? I had felt at last God had failed me. A lai holh vun leh ding zong a har ngai. A donghnak khan sam cu aw Pathian hi a ka sunghpi ko hi ta tiah kan ti ko lai ta ti tiang khin ka khan sa a ti. A ka lehmi cu however the Lord saying to her, she sensed the Lord saying to her, amah nih Pathian nih a ka chimh ti bantuk a thinlung thlarau aw bantukin thlarau hna in a thinlung ah a nunnak ah a chimmi cu You asked me when you were first converted for the privilege of being a missionary. This is it. Don't you want it? Jesuh Khrih kha na zarh cumh i Jesuh Khrih nih nunnak na pek sinah khan missionary ka kal lai ti na rak hal lo mei kha na ca herh ning in ka tuar lai ti na ka ti lo mei kha a si ko ṭung ziah na ka halmi a si lo maw tiah Pathian nih a ka ti ti bantuk khan ka sense ka khan sa e a ti. These are not your suffering. Ka fa mi hi nangmah temtuarnak a si lo dakaw. They are mine. Keimah ka temtuarmi a si. Keimah an ka serhsetmi a si. Ka cung fahnak an tuahmi a si tiah Pathian cun a ka hnem a ti. Cu tikah cun ka thinlung hnangamnak a khat i ka lungkuainak vialte ka ngaihchiatnak vialte kha aw Bawipa nih pei rak ka tuarpi ko Bawipa pei rak tuar ko hi Pathian thlarau le ka thlarau cu hmunkhat ah pei aa fonh taktak ko hi ka duhnak le Pathian duhnak cu tuan pe aa fonh hi hi harnak caan han pe aa fonh taktak hi ti kha fiang tein ka hngalh tikah lawmhnak in ka khat a ti. He did love me. He did understand. A ka dawt tuk ko, a ka theih dih ko nan ka cung a tlungmi cu amah sunparnak ding ca si ko seh ka ti i rian cu ka ṭuan i kir lo tein va ngei lo tein rian cu ka ṭuan a ti. Sizung a thiamnak a tuah i karin zakhat maw ihkhun zakhat a simi sung nganpi a sak i Jesuh thawngṭha a chimh hna i ngandamnak a phunphun an tuah i Africa ram nih philh awk ṭhalo kan nu tiah kungku ram nih an timi ah aa cang. Cu nu nih a chimmi bia pakhat te cu a si kan ti si ahcun God never use a person greatly until he has wounded him deeply. Bawipa nih hin minu mipa pakhat hi fakpi i fahnak a pek ta lo ahcun cun a hmang kho taktak lo a ti. Inn tuarnak taktak um loin fahnak taktak um lo hin Thiang Thlarau nih hin Bawipa nih hin minung nunnak hi a hmang kho lo ee a ti. A leh dihmi cu the privilege he offer you is greater than the price you have to pay. The privilege is greater than the price. Cucaah harnak na tuar tikah u le nau hna na ngaihchia hlah. Thiang Thlarau nih na cungah siseh ti an duhmi si ahcun khin i khin bia tampi chim lai. Na inmi in tuarnak na pekmi man nak hin an pekmi privilege a khuat aji cu a ngan deuh zungzal ti philh hlah. Zungzal nunnak an pekmi sual palhnak condemnation timi sual puhnak hell tlaknak zungzal thihnak vialte in amah nih a in i amah nih thihnak in an thawhpi i a luatmi na si cang i zeitik hmanh ah misual nu misual pa tiah tinak um ti lo ding i an luattertu thiang thlarau rianṭuannak a si i nifate na nunnak zongah sual ṭhawnnak na tei khawhnak ding ca assurance of power ṭhawnnak power an petu a si na hngalh le hngalh lo lawng a si. Pathian fa dawk ka si cu Pathian minung dawk ka si cu minung sawsawh ka si lo pi hi ti a leng ummi plastic sawsawh ka si lo hi chunglei ṭhawnnak ngeimi ka si ti fiang te kan hngalh ahcun harnak kan tuarmi chung Pathian sunparnak a phuang i kan tuarmi harnak Pathian kan pekmi mannak hin cun Bawipa nih kan caah kan pekmi cu a ngan deuh zungzal ti ti hmanh a philh lai lo ti kha a chim zungzal mi si. Harnak ngaingai Bawipa nih an tok hmasa lo ahhin cun an hmang kho taktak lai lo a ti. Khrih thlarau pek kan si tikah a khuat zi lei lawng si lo hi a sunparnak a kan hrawm bantukin a temhtuarnak zong a kan hrawm ve ti kha philh lo tein a temhtuarnak le karhlang khomi zumtu thlarau rianṭuannak a cohlang si khawh kha a biapi ngaingai. Pathian thlarau a khuan a zi phun, thil ti khawhnak phun, power ngeihnak phun rumro in ruah si loin temhtuarnak phun a ca he in phun amah ai ah vawlei ah rianṭuan phun in aa lak khawh si ahcun cu ṭhawnnak cu ngan chinchin Bawipa nunnak an pek lai ti kha tuzan i thawngṭha bia nih a kan chimhmi a si. Thiang Thlarau nih hin nangmah kha na sining an thlen ti kha tuzan ah philh hlah. Minung sawhsawh sinak in a thi men khomi sinak in nang cu Pathian fa sinak a thi kho ti lomi sinak ah an thlen cang. Bible ca fiang bik an chimmi cu Peter cu pakhat nak dal khat cang 20 le cang thum adong adong ka vun ka rel ka vun ka zul ta to. Pathian bia a nungmi le zungzal a hmunmi thawngin hrin tharmi nan si cang. Thi a thiammi nu le pa fa si ti loin thi a thiam lomi pa fa nan si cang. Keimah bia si lo aw. Pathian bia a nungmi tuan kan chimmi thawngṭha bia, Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha, Jesuh Khrih dawtnak thawngṭha, Thiang Thlarau rianṭuannak thawngṭha thawng nan nih cu mithar hrin tharmi te khin an si cang. Vawlei mi sawsawh nan si ti lo, hi tibu bantuk sawh nan si ti lo, nan chungah ummi Pathian fa nan si cang. Fawinak ka chim si ahcun thi a thiammi nu le pa nih an rak kan hrin tawn ruangah kan taksa kha cu va thi hmanh selaw nan nunnak taktak cu thi a thiam lomi pa fa nan si cang ee ti a kan chimtu a si. Kan chungah ummi aho kan si ti langhtertu cu kan si khawhnak cu hi kan leng le hin si lo. Kan ti le kan san si lo, kan chung ummi thlarau ruang ah khan a si. Cu thlarau cu Bawipa nih a kan pek. Cu thlarau cu aho na si ti a kan hngalhtertu le aho kan sinak chung i a kan thleng khotu minung fa menmen, vawlei thi le sa menmen sinak chungin Pathian fa, Pathian duhnak, Pathian pennak chung i a kan ṭhialtu, a kan kalpitu Thiang Thlarau si ti kha tuzan i thlarau Pathian thlarau kong Rom cakuat dal riatnak nih a kan cawnpiak. Tam tuk caan i lak ka vun chim ahcun a sau tuk lai ca. Cu ruangah cun unau hna, Paul nih cu tluk i Pathian dawt a nganmi cu a vun chim a timmi cu thihnak nih maw, hremhmun nih maw, mangṭam nih maw, cu tluk a ka dawmi Khrih he cun a kan ṭhen khotu zeitel um hnga maw, biahalnak an tuah cu. Mah lio rhetoric timi biachimnak ah hin biahalnak a vun tuahmi nih khin a phi a fianter tukmi khi a ṭhawnter chin an ti. A ka ṭhen kho hnga maw ti nih khin leh hau lo, nai sai hlah e ti kha langhter cang ti si cu. A fapa hmanh kha zuah hin lo pek kan pek ko kha, thil dang zong hi pek lo dah kan um hnga maw, si ca kan khuah har tuk si lo mei? Tluk kan dawm cu ca cun cu Pathian dawtnak a kan ṭhentu til cung cu sermi thil vialte zeihmanh um ti lo, no separation tiin Paul nih bia donghter. Tuzan kan ca thawngṭha pahnih te kan i ṭinpi dingmi cu Pathian thlarau nih hin kan sining pi hi Pathian rocotu, Pathian fa, Jesuh Khrih a co vemi, Jesuh Khrih thawhṭhannak zong a ngeih vemi thlarau a ngei vemi sinak khan a kan thlen ti philh hlah. Cu bantuk hna caah cun no condemnation, sualphawtnak um ti lo. Cu bantuk Pathian fale hna caah cun cu Khrih dawtnak kan ṭhen khotu ding zeihmanh, no separation ti kha kan ca thawngṭha siseh. Bawipa nih kan dilak cu kan pek piak seh.